Salom, horas marihita saluhutna. Di hamuah kadamang dohok dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahi pason, dohot pangaramotion nitu hata Yesus Kristus. Adorak sota parade hata nitu hata jumulo mahita martangyang. Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ate-ate doho pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hata nitu hata na gabe jamita di Minggu Misericordias Domini di tanggal 10 April 2026. Ima hata nitu hata na tersurat di buku panurirang Habakuk bidutolu mamuka sian ayat 10 rodi ayat 10 sia doho topik ni minggu marlas ni roha di bagasan Jehovah bergembira di dalam Tuhan. Hujaha mari hita tapai hutiuk ma di bagasan rohat tabe sonoma di dok hatane tuhata. Di ida akaduluki maho gabe rayon mangalatak ma aek nasumar. Di pangiar lung suarana dopak gijang di paherbang tanganna. Matanyari dohok bulan tugang di hajong-jongan na di bahe sodang ni subyam. Aka napasebut di bahen parsiksa ni aka hujurmu. Dilakai hodo tanui di bagasan rimasmu. Di bagasan parpiar ni murukmu di lutako aka bangso parbegu. Nunga borhato mabahen hatuau ni bangsom. Mabahen hatuau ni nameniahan mi. Di rosahi hodo ulu sian jabu ni parjahat. Di patede kodo ojahan saha rodi rukung. Di tulak kodo marhite-hite giringan nasa diri ulu ni partugina. Akan dorong-dorong songon haba-haba paserakau. Akan marulup-ulup songon na laho mangaton halak nadangol di sihabunian. Di bolusodo lauti marhite sian aka hodam di todokodo galubang ni torop aka aek magudang nagusang. Nunga hubege baritana. Jadi dibaling do butuh aku aka hitir bibirku debahen suarai. Rodo tahe habusuhon tu bagasan holi-holiku jala mardugu ulu ni totu. Asa hupahohom ahu diari hagugutan molo martahop dopak bangsoi na mangarupa nasida. Adang martubur disi hau atajau jaladang marparbue aka hawanggur. Labang do bungani hau jetun jaladang dapot si panganon sian aka hauma. Rasip do aka biru-biru sian balian jala dangadong be jonggi di bagasan barak. Alayang guau marulup-ulup ma'au di bagasan Jehovah. Jala mariaya au mida debatani hatu auku. Jehovah Tuhanido hagugo oku. Jala dibahin ibana do patu tuduson ursatini. Jala tuguon na doau dumege akaduluk-dulukku. Ima dipade ede mardongan parhinaloan. Ima hatan itu hata. Di hamuak kadongan saha porsiaon ditiki konpen hami, konpen distrik, topekna di HKBP Immanuel Lawe Perbunga Resort Lawedeski di hari Jumat tanggal 10 April 2026. Nasalpui. Adong ma suku-suku ni sahalak situa songonon. Buhado bahenon marlas ni roha, hape tongon manaon na porsuk iba. Bohado bahenon marlas ni roha. Hape tongon marporsuk manang tongon manaon na porsuk iba. Ima suku-suku ni amata situai. Totu suku-suku nai naborhak doi rupani sian pernyataan ni sibahen sermon namadok jala namangenet sian Filipi 4 ayat opati namadok songonon. Marlas ni roha mahamu toktong di bagasan Tuhani. Huulahi madok marlas ni roha mahamu. Jala nalaos di pahobar muse tu topik ni minggu tai songon naung jinahan akiningan marlas ni roha di bagasan Tuhani. Jadi
gabe marpikir horoha situaon bohado tutu bai nomar las ni roha hape di bagasan hapor suhon. Hamu kamang dohot tamu inang ba dung di leona kadonga rupanya ka pikiran dohot akka alus mardomu tusi somalna sahama tu namanguluhon ate denggam marupani nialusan suku-suku ni amata situaon marhite na manukub balik muse nasida somal do songoni ate suku-sukun dialusi dohot suku-sukun. Jadi nidok marupani manukun amang situau muse. Ahado huroha dasorne lasni roham. Ahado dasorne lasni rohata. Apa sumber sukacita kita sebenarnya? Jadi ditiki didok situai bohado baheno marlas ni roha hape di bagasan hapor suhon iba tentu suku-sukun mengalusi suku-sukunon asa merelusian non iko perlu botota dasor ni las ni rohatai apa yang menjadi sumber sukacita kita sebenarnya. Jala dia do tadda ni halak na marlas ni roha. Hama kadongan sahapor siaon molo hepeng do dasor ni las ni roha nunga bui tapastihon dak sude na bui marlas ni roha. Nga pasti dak sude bui marlas ni roha. Bahasa aidang sude parhepeng. Ate jala molo marhepek pe dang manoktong hepengi di ibana. Jadi ada saatnya dia beruang, unang dijaha beruang ate. Dan ada saatnya dia tidak beruang. Ada saatnya dia punya duit dan ada saatnya dia tidak berduit. Lapatan nii dak soal hal uang ope unang dijaha haluang ate. Las ni rohaon. Jadi molo adok suku-suku nakiningan bohado baheno marlas ni roha hape di bagasan hapor suhon, di bagasan penderitaan, di bagasan nasomangan, di bagasan nasomarhepeng, di bagasan ekonomi na sodenggan tarsongonima mungkin molo tapahebangan non suku-suku ni amata situao. Alani akamang dohot taminang molo hepeng do dasor ni las ni rohai batutu adong matikina hitamar las ni roha jala adok tikina dang marlas ni roha. Songon nani dok nakiningan ni digijang ba dak terus marhepeng ate. Adong do tikina marhepeng, adong do tikina dang marhepeng. Hidup na masa istilah tanggal muda, tanggal tua. Jadi biasanya molo di tanggal mudai ba tabado sukacita minarni akabogi. Alai molo nunga di bulat tua tu akapegawai te ba olo do mungkin gawe asing pardo pahanna. Dang hepeng, dang perak, dang sere dohot akan nama rumang materi dasor ni las ni rohane hala Kristen. Taingok mai. Jadi molo Kristen doi bana dang hepeng, dang sere, dang perak dasor ni las ni rohana. Alayak kana sumana de Tuhani boy sajodo rupani gabi alasanna marlas ni roha. Ai molo ido songon natadok na digijang ido nakkiningani dang manoktongi adong dihita. Dang manoktong adong perak, dang manoktong adong sere dohot aka na asingi. Jala sa arga-arga ni mas dohot sa gudang-gudang na adong do tikini adong jala adong do tikini dang adong. Alani akamang dohot tamuinang unang akai dasor ni las ni roham. Asa unak sudah tomar las ni roha. Jangan letakkan sukacitamu di atas uang, di atas harta, di atas materi, dan lain-lain. Buasa, asa unang kecewa wanon. Songon nidok ni nadiba, ada uang abang sayang. Gak ada uang, kepala abang melayang.
ditiki godang di setor soi nama lasni rohana. HP ditiki otik mamitor kariti ngobohina. Arong dona songoni, molo inak kiningan alasan ne ibana marlas ni roha. Hamuak kadongan ditiki dido Apostel Paulus marlas ni roha mahamu toktong di bagasat Tuhani huulahi mamadok marlas ni roha mahamu dada na sedang menikmati kekayaan na ibana. Dada na sedang menikmati kelimpahan materi ibana. Justru Apostel Paulus sedang di bagasan hurungan di bagasan penjara, jala tanganna sedang diborgol. Ditiki ido ibana madok marlas ni roha mahamu toktong di bagasat Tuhani ninna ibana. Jadi ido bena surat Filipi surat sukacita di dok jala ditongos tongod di bagasan penjara ibana. Jadi molo marlas ni roha halak ala topet dapotan, topet marutung, dan lain sebagainya, naso marugame pe, buido songoniate. Buasa bui ibana madok songoni, maksud na Apostel Paulusinak keningan, alusna alani Tuhani, karena Tuhan. Jadi bergembiralah karena Tuhan, bergembiralah di dalam Tuhan. Jala molo alani Tuhani du ibana marlas ni roha, na perjulu tung rope si taonon dang mampu si taononi mabuat las ni rohana. Na padua hon tuk sopitor marutuk pe ibana diaka ulau nai tuk sopitor marutuk pe hita diaka na taulai tang moro las ni rohata molo dasorna alani Tuhani. Na patuluhon molo sopitor malum pesahi narupani dangga pipitor madele ibana dak pitor putus asa ibana. Tuaka duli-duli doh tuaka nak buru molo sopitor rope sirokap ni todi hape ngamaos rupani ditangyakon di gereja ditangyakon di partangyangan terus pokok dua ganuk martangyangan rupani alai dak pitor ro sirokap ni todi nai alana sirokap ni todi tak madik siar langit ate tak pitur madele jala tak pitur manikot ibana rupani alai molo dang di bagasat Tuhani ibana batu tu buido terjadi songona tadokonon doho takana asing dope. Jadi buasa mampu Apostel Paulus madok jala marlas ni roha toktong di bagasan Tuhani ala di bagasat Tuhani las ni rohanai di pihak konibana jala Tuhani nagabe dasor ni las ni rohana. Ima alus tu suku-suku nakiningani. Jadi saliling Tuhani tabain dasor ni las ni rohatai tung rope haba-haba tung rope haporsuhon tung rope sitaonon dang mampui mabuat lasni rohata. Hamak kadongan tada ni namar lasni roha dada nasai mekel manang martata ate. Atik pe daktar bunihon hita ekelta mololas rohata. Alai sada siam manang napiga tada ni namar lasni roha doi. Arong do binoto las do rohana sedang marutung bebana. Alidang nagabe say martata ate. Molo mekel halak na dapotan ala dapotan ibana rupani biasa dui. Isarani halak na makail ala dapotan ibana mamitor martata manang mamitor mangirjahi bana biasa dui. Alai molo say mekel ketawa rupani sian manugut sahatu borngin bah justru nunga perlui di pareso sotung naung korslik duate ay molo adong na mekel sian manugut sahatu borngin ngapasti adong naso beres di bagasan nguluna nunga perlu dicek kesehatan na sotung na adong do gotap rupani sada sarap-sarap hi gabe bui songoni ibana. Hamak kadongan
molo didok marlas ni roha dada nasai ikon mekel manang martata. Adong do halak las do rohana. Alai dangapala tarida di pardopahanna nalas rohana rupani. Buasa songoni ya memang nunga songoni bawaanna. Ido kesingna nunga songoni dibuat tubuh rupani. Ngasongoni sian na tubuh. Jadi ikon hati-hati do hita menilai seseorang. Jadi suatu ta pikir molonga sai mekelibana siap menugut sahatu budari tadana marlas ni roha dak tohoi. Sotung do so natarok nakiningane ati nau ngarong do rupane na selek. Hama kadongan sahapor siaon iman waeng nabui taida di bagasan trupukon marlas ni roha do si Habakuk dada alane akaan dohot alane akaon alai alani Tuhani do ibana marlas ni roha ibana siala diuhumi de bata Jahoba aka bangso parbigui jala di patupa haluaun tu bangsona ido dasorni ibana marlas ni roha diuhum de bata aka parbigu ditaluhon aka musunai jala di patupa haluaun tu bangsona ido dasorni las ni rohanai. Jadi dia tidak sedang dapat keberuntungan berupa materi hepeng perak sere dao alai ala di patupa de bata haluau tu bangsona jala di papatu aka musunai. Hitape marlas ni rohama ainunga di patupa de bata haluauta jala di pamonak kita marhite haheheon ni anak na Jesus Kristus sian namate ido nata halason dia akari na salpu marhite-hite pesta paskai atong las marohata di bagasan Tuhani. Amen martangiang mahita. Moliate madiho Tuhan dihatam na kubege hami pasu-pasu mai jala paurato di bagasan rohanami be asa di parbuiho katami parbue na denggan parbue na tonggi di bagasan Jesus Kristus martangia kami tuho. Amen.